Бүгүнгү күн туругунан сака сиргер сүйлбей кеоюр бахара белиденне мантан уонагыа умая турар. Бу тухунан экология министерствиетин пресс улуспада ийтинерер. Уот уопсая 792 тыгынча гектариеннак сирге тараган быт мантан 610 тыгынча гата ойур. Верхоянске улуугар 100 бахар турар. Ленскейге нюрбага уонна өлөхмега иккили, онтон билүү, менге хаңалас мирней сунтар, Томпа уонна намулустарыгар бидео юр бахара белетинер. Уоту муроруга уопсая 39 техника уонна 510 кихилелер. Мантан тоғуан ағыға олоқтақ негеленеттен сезонна үлхет. Онтон юрбалуғын хорула негелегеттен уонтан тақса берестелақ уеттяқ ден сирге ау юр бахара турар. Манна негелег баға өттінен үлелер бахарнай командата Джокускайдағы уонна Нюрбатағы авиалы сақраны үлхеттірі уоту мұроралар. Барыта тюрдонағыз кейі уоту тары оқсуар. Нехелектен уулақ икки тырақтыры, икки уаз масынаны, етенне авиалы сақраны Нюрбатағы филиалыттан бұлуқтақ тырақтыры ағылылар. Социальный сетинлерге деребіні тула өтті бүтінні умайын әрерін нехеленнені эвакуациялық Канадатын тұхынан сымыя сурақ күледерден тұстағы үлхеттер әтелдер. Күн бүгін нехеленелақ бұңға улақан бахар күттала соқ, бары тәлітелер тұрыптақты күлелейлер. Нехеленне ортатугар айманы соқ. Олық доктор жағалттаға келен балығынне қайдағын ұйталаған белел оралар. Улу сауалтата онна улустағы ұқсаллақ бұғы ғымайгыға қамығыя суғалық сөптәң жағаллары ұлынан оларалар. Бұл кәнігі кәмінгі WhatsApp етімегер әлбақ ұрақта тарғанылар. Бұл нехелек Хорло нехилега уотчугаан умаянераде, но тоа нема ните кое хок нада, бу туоктаан олго хок хурак, билегим бу нехилек петигер улакан зади милион несуок, бу бега хере, ханга бу а туок хогрудие китен буруа келен а хнерер, бүгүн та буруа бут уже каратата, билегим та умаятура бахар бут хүнүнен коту Өттігір ұмайынырыр, баратырыр. Бахар бұдықта еңе ұлыған болан бейгі білігін сүрін сұйыл бұдден нәхелегі өттігір барбатын өттігір бөлі әйін тұлық ұтар үлеті баратырыр.